Hello everyone, tuni nikhon jong kichat tijat umtah le muthei lou lhagao kidang camera footage a kona ana kimudoh ho chu ana vekhom hiutin ana seikhom kit tau hite. Akhat channa hin Canada gam a Donen kiti nu hi le a insung mite nilhah khat in a um pet uvin ahin, a inkom uva ponlei lah a chun kidang tah in ogin le husan gin khat hi ana jauvin, hichu Donen le a insung miten jong phone a chun record ana boldoh uvin ahi. Donen le a insung miten jong hiche ogin kidang tah chu ana ja soh kei uvin, ama le a insung mite jong atiu ana ja thei lheh uvin, chule hiche muthei lou ogin kidang tah chu ana huise lheh jengin ahi. Oh, come out so I can see you. Come out. Come on. Come out. Come. TJ. Come on out. Shut up. Come on. Hey, just f off. What's wrong with you? Huh? What? Hile muthei lou lhagao kidang ogin kija hin amaho insung mite koma hi ipi ham thil khat hi asei got hile akilom in, athusei hi hoitah a ingai ahile adang chu kahe hih jongle mun khat sunga hin I wanna play kiti thucheng hi akija in ahi. Donen le a insung mite jong akichat phat tauvin police ho chu akouvin, hilai a in mai uva mun chu vel lah chu avetsah uvin acheck sah le tauvin ahile imacha muthei ding hi aum kit pon. Chule hilai police mi khat in asei dan in chun aman jong hitobang ogin ma chu ajah thim dan in ahe in, chule akimu thei lou thil khat in ama hi ahin ngih dan in khun ana he in ahi. Nangin hilai ogin lamdang tah kija hi ipi ogin hi dinga naginmo em? I wanna play akiti toh hin. Ole gam a vah le lhagao chapang ho hin khovel a hi kichepe le ding hon le ahi kha dem? Nalunggel comment lama hin seiyin. Ani channa in Savannah kiti nu hin achanu Abella toh hin a upa lhan chu aga visit lhonin ahile aman jong video a record lena chun thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. What is it? Come here. Why don't you want to go sit down over there? Because I'm scared. You're scared of what? What is the shadow? What girl shadow? What's that? Behind the tree. Behind the tree? Yeah. Chapangnu Abella in jong ache phei petna thingphung panga chu li khat amu jeh a ahung nung hung thu chu anu jah chun aseiyin. Anun jong a camera chu thingphung langa chun ahai phei in ahile thingphung panga konin chun kidang tah in mi mai khat ahung dahdoh hi mu thei in aumin ahi. Hiche thingphung panga kimu lhagao hi ipi lhagao ahi dem? Chapangnu Abella in asei le amu thil chu hiche thil hi hiding dan ahi. Athum channa in YouTuber Podcast Paranormal le aloipa hin Gusto kiti chapang kum 11 bep te hi ana kithopi uvin. Gusto jong hi nikhat anu hin kichepna doli khat hi ahin chohpeh in ahile hiche doli toh chun Gusto jong chu akichem chem jingin jan jongle hin hiche doli toh chun akihou jing tan ahile achapa hi angol toh hung kiloudoh got tan. Gusto nu in jong hitia achapa ahung boi phat in aman jong hiche doli chu ana leh mang tan ahile ni thum jouvin kidang tah in hiche doli chu achapa lupna chunga chun ana nung mu kit in ahi. Hitia apai mangsa doli chu achapa lupna chunga ana nung mu jeh in chun Gusto nu jong chu alungdong lheh jeng tan aman jong Ghost Hunter Podcast Paranormal le aloipa chu ana contact in Hiche Dolly chungchang thoh a chun explode ana bolsah in Podcast le aloipa in jong Dolly chu in lailung a chun akoi lhon in aman jong muntin a chun CCTV camera chu afit lhon in ahile hitobang thil lamdang tah hi mudoh in aum in ahi. Jan thim a chapang pa a imut jou nunga hin kidang tah in in lailung a Dolly kikoi hi ahung dingdoh in chapang pa room langa chun alhai phei in ahi. Investigation bol teni le Gusto inkoten jong hitobang thil lamdang tah amudoh u chu amaho jong tijat na le lungdon na in ana ludim uvin ahi. Investigation bol teni jong hiche Dolly chu ana ladoh lhon in thil kikoi jina mun chomlang peh khat a hin kot chabi ana kilkhum lhon tai. Amonga hiche Dolly hi ipi iti hi a hitia hi um jing thei ahi dem? Ole mutheilou lhagao kidang hi hiche Dolly sunga hi cheng jing ahi kha dem? Ali channa in Raukar Ukanda kitipa hi achapa toh hin leikanoi mun khat na alut lhon na hin achapa hin a camera hin thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. Namu thei em, hilai a Ukanda chapa akihei lena hin leikanoi sung lama muthim sunga hin mi khat adin hi akimu thei in ahi. Hilai a thil lamdang tah khat ding hi apetna hin Ukanda le amani pa cha hin ima hetdoh le mudoh hi ana neipon, khonunga amani jong a footage ana nung check lhon na hin hitobang thil lamdang tah hi amudoh lhon ahi. Anga channa in Grace kiti nu hile ajipa hin Morocco khopi a a in thah lona ding lhon chu aman jong video ana la le in ahin vetsah le in ahile hilai a chun thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. We're going inside. And then this is going outside. We're now heading to the, oh, there it is. Oh, sorry. Aman jong video akap le in ahin kidang tah in amasanga hin mi khat ana din pil jep hi akimu thei in ahi. Oh, there it is. Oh, sorry. Hilai a hin hoitah in veu le hin Grace le ajipa hi ahung phei hung lhon pet in hin amasanga hin ima hi aum pon. Ahin hoitah in vekit le hon mirror sung lama hin ipi ham khat hi akimu thei jep in. Hinla ana mang pai tan, ahin kidang tah in amasang khat a hin mi khat ahung din hi kicheh tah in mu thei in ahung um in. Grace masanga mirror a kon in jong hin Grace nunga ipi ham khat ading dan in hin akilang in, ahin Grace ahung kinunghei lam in hin anung lama hin imacha mu thei ding hi ana um kit pon ahi. Nangin hilai a kimu hi ipi thil hi inte nati em? Mi konkhat chun Grace camera blur kha hinte ti loi jong um in, ahin hoitah a ivet na ahile mi ahi hi akicheh jing in. Chule hiche mi hi asomai akicheh pon ahi. Oh, sorry. Agup channa hin YouTuber Hansan Barber kitipa hi mun thip le kisei gimnei tah khat a hin explore agabol in ahile kichat le thil lamdang tah um hi ana toh in ahi. اخوان، سيارتي بتزمر. Aman jong explore abol jing laitah in chun a car alarm chu achamcham in ahung ging in ahile, aman jong agave phei in ahile, hitobang kichat um tah thil lamdang tah hi ana sui in ahi. والله أنا خايف يكون ورا السيارة ويهجم علي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، أنا خايف يكون ورا السيارة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. Hilai a amasanga in akihelou ipi ham khat hi ahung kichom in ahile, a light jong chu athi jengin, ama in jong a light chu kinungveh in, hilai mun chu aga nungveh in ahile, ima mu thei ding hi ana um kit pon ahi. أنا شفت حدا هون. في أحد جوا. Chule hilai a hin ahitia ana kihekhalou thil kidang tah khat hi ana soh in ahi. يكون. طب خليني السيارة تشتغل يعني. إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. هي. هاي في طبعا دين اخوانا وكلبة وما بعرف. بسم الله. السيارة شغالة يا اخوان. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Hilai a hin kidang tah in a car chu achamin phabep pi hi ana lhai phen, ama in jong adal phen a car chu aven ahile asunga chun ima mu thei ding hi ana um kit pon ama jong atin aja lheh in ahi. Chuphat in ama jong akin thei lam pen in hilai mun chu dalha in a in lam chu ana kijot tai. Chule loite ho thil kidang tampi vang chu ana kihe soso noi in ahin gari khat achama hung lhai jing kiti vang chu ana kihe kha pon ja jong ana kija kha pon. Hitabang thilsoh hi thil lamdang tah khat vang ahi. Asagi channa hin TikToker Gratet kitipa hin restaurant a na atoh ahin, chule amaho umna khopi Cardiff muna chu akimang talou hospital 1915 laiya ana kisa hospital lui tah khat hi ana umin. Hiche lai hospital chu ana seigim nei lheh uvin, konkhat chun hiche lai hospital mun a hin mu theilou lhagao ho hin na atong jiuve tin jong ana sei jiuvin. Jan khat Grady le aloite ho jong aga vale nauvin chun hiche hospital koma chun aga valut kha tauvin ahile thil lamdang tah khat hi ana mudoh uvin ahi. You see it? You see it? It had arms. Grace, it had arms. No, those are arms. Oh my God. Oh my God, it's a real person. No, those are arms now. No, those are arms. No, those are arms. Guys, I can't get out of here. We're staying in the wrong spot. No, no. I don't care. Those are arms. She has the gun hat on. I see it. That's fucking arms. Koima umlouna building sunga hin kidang tah in building window a konin hin mi khat adin hi akimu thei in ahile amaho loi chu jong ana tija thei lheh jeng uvin ahi. Gratet le aloite hon athilmu asei dan uvin chun numei nurse form a kivon hile kilom in, chule amahon aginmo dan uvin chun hiche hospital hi avesoi khat umna lai hi dan in asei uvin ahi. Nangin la himong nante natim ole thil dang ipi ginmo thei nanei em? Aget channa hin TikToker Black Shadow kitipa hi a in a asangam pet in hin a in noi lam a hin thil git gol git le mi che gin ho hi aja in, aman jong a phone chu akilah doh in record abol in agave tan ahile thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. Okay, TikTok. So my power is out at the moment in the basement. And I swear I keep hearing someone walk. I don't know exactly what it is, but it's kind of creepy. Laundry room still has power, so that's good. But the rest of the basement's power is completely out, which is very strange. I'm not sure what that noise was, but I don't know. I'm home alone right now, so there's been a lot of strange things happening. Figures, shadows. So, I don't know, maybe some tips, advice would help out. I can't really see anything, but there's no one in here. Namu thei em? Ama jong ahung kumsuh pet in hin a bathroom sunga hin kidang tah in mi khat hi bang langa ana din hi akimu thei in ahi. Chomkhat jouvin ama jong hilai bathroom sunga chun aga nunglut in ahile mi ana dinna muna chun ima mu thei ding hi ana um kit tapoi. Amapa in aginmo thu aseina a chu tumasanga amaho local cemetery a investigation bol a che petna chu hiche lhagao hin a inchan hi ahin juilut kha ahidem tin aginmo in ahi. Nangin la ipi thil chu hidinga naginmo em? Chule loite ho, tunia dingin hin hichan in akichai tai, hetkhel um ahile ana kingaithem u hitin, nahon jong ngailutna neitah like, subscribe, share le nabolpeh ding uvin kahin teme, video thah le ana kimu kit tau hite.